Eski lalwa travay inn sanze pou protez ou, kamarad? Non! Akoz sa ki nou pe manifeste. Donk, lalwa ankor parey, e kan met tou deor, nou ankor gagn zero sou kom konpansasion. E sa, mo pe koz pou tou travayer sekter prive dan sa pei la. Ou kone selman ki pli inportan pou sa bann ki dan parlman la, pli inportan pou zot, gete kouma pou ogmant depite dan parlman. Zordi nou ena 70, pe rod fer sa vinn 80, pe rod fer sa vinn 100. Ki larzan ki pou pey sa? Avek nou larzan ki pou pey sa. E kan donn zot sa larzan